Uy, boludo, perdón. Si hay olor a asado, no debe haber ni arrimado a la carne. Che. Bueno, para la pensamos ustedes. Primero iba a seguir los hombres. ¡Hasta por fin! Ay, yo traigo ventilador. Mira cómo se chispa ahí arriba. No se ve, pero antes estaba haciendo un poco chispa. Me alejo un poquito más. Mira. ¿Lo vieron? Salió poco, pero por lo menos mucho. Para los que tienen pocas cosas. Miren, estamos haciendo una fogata y vamos a mostrar cómo comemos. No, comer no. Después cuando terminemos, vamos a ver cómo quedaron. A ver si les salió rico o si no les salió rico. ¡Miren el humo! ¿Quién ha hecho una fogata y ya no le ha salido humo? Miren. Ay, se me lo fue. Que es una boca y dos ojitos. Bueno, ¿sabes? Una forma de decir. Deja de sacar carbón, papá. Oh, miren todas esas chispas. Parecen fuegos artificiales que salen. ¡Del fuego! Miren qué bueno que está. Y el tío fuma. Con el tío fumando va a ser más. Ay, miren, todos estamos muriendo por el humo que sale. ¿Le va a salir bien el asado? Si no salí bien es que no me puedo grabar, porque estoy grabando por saco. Ay, qué suerte. Ahí está. Claro, porque Benjamín tiró un coso y le pegó. Benja, ¿te tengo que sentar acá conmigo? Oh, miren el fuego. Benja, deja eso de Wow, miren todo el humo que sale. Ay, pobre papá. ¿Traes con esto? Ahí está la ropa. Yo voy a la gervasio con hada y llanto. Venga, Y otras compañeras. Benji. ¿Traes conejo mucho de pareja? Lo comemos. Pobre peluchito de mentira. Ah, no está ahí. ¿Qué? Ahí está, pero está metidita. Tiene miedo, miren. Besito de miedo. Ahora vamos a hacer el Benja asado. Que ve cada asado. Lo voy a hacer asado. Si la madre no se está. Ay, el Ian. Hola, Ian. Hola, Benja. Hola, chicas. Hola. Estamos jugando. No, yo soy súper experta. La otra vez te quemaste. Ven, pa, ¿cómo te quedó? Ven, pa, ¿cómo te quedó? Se me están saliendo las tripas, esperá. Ven, pa, ¿cómo te quedó? Papi, a ver. Con la cámara de mira, che, no vaya a mirar con los ojos. Tengo la cámara para qué. Miren el fuego. Una plataforma de hormigón. Salen bajo con humo. Qué suerte.
Bueno, vamos a esperar. ¿Qué vamos a hacer primero? Esto es un video súper largo. Así que no se aburran porque es súper copado y súper largo. Vamos a ver si le sale bien. O si se le sale mal. Desesperado. ¿Qué decís vos? ¿Eh? ¿Qué decís vos? Pásenme like. ¿Cómo es? Denme likes. Denme like, suscríbanse y dejen comentarios. Porque yo miro su tubo, así que cuando hago videos. Mira, cuenta conmigo. Estos son ustedes dos. Ay, se vio toda la casa. Uy. Chon, chon, chon. Habrán en pinta, ¿verdad? A ver. Piu, a ver. Abby, saca la cara. Mira. Voló a la mierda. No sé qué habrá tirado. Salió Se corriendo, cagó quemando. Uy, qué enfermo. Abby. Ah, qué enfermo, qué pedo. No, no. Ah, bueno. Ah, pensé que se querían ir. Uy, está más calentito. Ay, tiene una chispita recién. Estaba la impresión de que era pólvora de la manera que hizo. Yo he visto muchos videos. Bella maldición, bella maldición. Yo he visto muchos videos, pero muchos videos en YouTube de que son muy graciosos. Me encanta ese del que hay un gatito y que lo agarra la moneda y el gato está mirándote. Ton, ton, ton. Ese no le gusta, a mí sí me encanta. Había una costilla de Maldición de la maldición. Ay, salen chispas ahí disparando. Mi hermano se quemó. Ese no es. Ese es mi primo hermano. Mi hermano es el que saludé después. El que está castigado. Bella maldición. Bella maldición. Vamos a recorrer mi casa. Miren qué hermosa. Si no perdemos tiempo y esperamos. Miren, ahí no sé qué se está haciendo. El huevo y papa para poner con el asado. Miren, qué linda. Pues está ahí está mi tele que está apagada. Y acá está mi cuarto. Miren. Acá está descendido mi cama y todos los juguetes al piso. ¿Saben por qué? Porque miren mi perrita hermosa, miren, es súper linda. Ay, miren conmigo ahora. Miren, mi papá está mirando el partido. Bueno, vamos afuera. La morita me sigue, preciosa. ¡Wow, wow, wow! ¡Cuánto fuego! No, quiero hasta que se haga. Abby, ¿me escuchaste lo que te dije? Bueno, después sigo grabando.